Ingcholo. Oh, nelitum ning dukpik lapen ning jangjepiklo, lapen ning abangke thu-it thulut si dolo. Lapuson an ilitum aphan mate ilitum aso ingjir kepho nanglolo. Pathilot aphi ta alanglitum o-e kethitang arpu manta lapu-an si nangcheneklo. Kerosene chordut si me kai chok pen pasek hok lapuson an pinsi itum aphan nangkeve. Lake lapuson an kehingno asai ke lake Karbi akhei along dodedet nangji pulo. Lalo. Hophedet nangji pulo. Laso alam ke ning dukpik khangjanglo, lapen ke ning jangjepik khangjanglo. Lasi non nelitum ladak ahem mate ilitum labangso non alam ki kepho ladak ahem. Non hetlang dead body mate la dead body kevan. Lasi non abangke voti pan-etlo. Lasi methang aron ateng pen voti panlo jatlo, pangthirlo. Lasi non nelitum ta hem an kebarji aphan si kachesiklo. Lasi neli kipu kangtung abangke lahenlo. Pini arni lapuson kepho nangkok kopi athelo pu ilitum anuttin ta charju pulo tangke lake kechengsi itum ledampo lake ilitum along avarsai ladak pirthe avarsai kadure labangso ajoine si ilitum kodak ma mesen avarsai kedo hadak si itum, ilitum ke lo charli pen chenglok pirthe avarsai atum ridunpo, chubidunpo. Lason thakthak si ilitum ladak pini labangso Langtara Kudam Ronghang arong mate itum Duar Amla angkanglo. Labangso ladak ilitum lo kacharli ahem kadure ajoine ilitum bang parok kengsang ahem sakor kebi amen pen itum lo pacharlidun nang. Sakor kebi amen pen lo pacharlidun alokot si pini arni ilitum lapuson akesung itum kepho nang. Te nanglitum mathanoi. Lapu-an pin akesung, lapuson an pin ilitum kepho nang pulo tangke ilitum ko-an ilitum labangso council pen ladak ilitum aphan avarsai kedolo ante. Labangso avarsai ilitum kosonsi itum kelonglo, konatlo itum kachingthur theklong ke. Lasi neli isi alam kachiningri kangtung abang lalo. Non ejahak atum pulo lo angtan kebidun. Angtan kebidun non ason phuphile nangji pusi angtan kebidun itum osomar atum aphan an hem chevan lam nangji pusi ongdung atum ningjelo. Seta ke isi alam abang lalo, halatum aphan vanpo. Angtan pen kedo lo charli itum osomar atum aphan van lapo, chevan lapo. Te la alanglitum aphan konatlo itum lo pacharlipo. Ladak dolo ma ante itum varsai thikpilo ma. Konatlo. Laso alam ta itum charju nanglang. Kechengsi ke ilitum dak methang alongsi labangso itum ha labang parok arong aphan te itum dak